Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Hinc sienx fim cuotv daaih, yiem Tin-Hungh nyei hnamv, yiem hnyouv zouv cuotv daaih. Maiv zeiz gorngv meih maaih sienx fim, gorngv hnangv yaac meih ei jienv zouv, gengh meih haih tengx meih. Se gorngv maaih sienx fim, gengh meih zouv hnyouv in, buatc meih nyei gorx-youz, lui-houx yaac maiv maaih daaih zuqc, hnaangx donx yaac maiv maaih daaih nyanc, hnyouv za'gengh korv-lienh. Ging-Sou gorngv nyei, mienh maiv ei mbuo ganh hnangv. Meih maaih sienx fim, meih za'gengh zoux duqv mi'aqv fai? Se gorngv maaih sienx fim, oix zuqc ei jienv zoux, cingx daaih tengx duqv hnyouv. Maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv, gorngv cuotv daaih gengh zoux duqv nyei, naaic za'gengh sienx fim. Ging-Sou gorngv nyei, mienh maiv ei mbuo ganh hnangv. Meih maaih sienx fim, meih za'gengh zoux duqv mi'aqv fai? Se gorngv maaih sienx fim, oix zuqc ei jienv zoux, cingx daaih tengx duqv hnyouv. Maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv, gorngv cuotv daaih gengh zoux duqv nyei, naaic za'gengh sienx fim. Maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv, gorngv cuotv daaih gengh zoux duqv nyei, naaic za'gengh sienx fim. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih longx nyei saah? Naaiv douc gong beqv nyei fai? Zoux deix haaix nyungc gong? Tov Ziouv bun qaqv oc. Yie mbuo yiem naaiv bung yietc zungv yaac longx nyei, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi oix dau zeiv mienh muoz-doic nyei fienx. Fiev fienx nyei hnoi-nyieqc se saeng-luoqc, 8 hlaax, 2016 wuov hnyangx. Fiev fienx nyei mienh se Yauh Zou. Yauh Zou aac, za'gengh laengz zingh haic meih fiev fienx daaih. Mv baac tov zuiz camv gau, meih fiev daaih duqv yietc hnyangx lengh aqv, mv baac yie coqv hoqc duqv zipv daaih maiv gaengh lauh. Meih fiev fienx nyei ziangh hoc meih gorngv meih duqv 48 hnyangx, ih zanc nor meih duqv 49 hnyangx mi'aqv. Meih gorngv taux meih sienx Ziouv nyei hnyangx se yiem 1998, yaac suiv dorngx yiem wuov jiex baqv bung mingh taux naamh bung yiem. Meih gorngv taux meih mbuo yiem wuov jiex suiv njiec daaih, Yiem daauh norm saengv nqa'haav hungh jaa yaac maiv bun yiem. Liepc duqv jiu-baang jiex daaih aqv, yiem 2500 wuov. Mv baac nqa'haav maiv duqv yiem naaiv norm saengv, aengx ganh suiv mingh ganh norm saengv yiem 2013 wuov hnyangx. Liuz yiem naaic zuangx duqv deix ndiangx daaih. Nqa'haav hlo deix hungh jaa yaac zorqv ndiangx goix guangc mingh. Hnangv naaic ninh mbuo za'gengh ga'naanh nyei. Yauh Zouv aac, hiuv duqv gorngv meih maaih hnyouv guaax taux mienh muoz-doic jiu-baang doic, yie mbuo oix tengx jienv daux gaux weic naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux naamh nyouz ngaengc die maa. Naaiv se yiem I^saa^yaa 1 zaang 2 taux 20 yiemc. I^saa^yaa 1 zaang 2 taux 20 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Lungh aah! Muangx maah! Ndau aah! Baengh normh muangx. Weic zuqc Ziouv gorngv, Yie dorh naamh nyouz yaac dorh ninh mbuo hlo daaih, mv baac ninh mbuo guangc yie. Ngongh zieqv duqv ninh nyei ziouv, lorh yaac zieqv duqv ninh nyei ziouv nyei miev-zoh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zieqv maiv duqv. Yie nyei baeqc fingx maiv bieqc hnyouv. Aa, baamz zuiz nyei yietc guoqv mienh, zuiz hniev haic nyei baeqc fingx, zoux orqv sic nyei zuangv, zoux baaic waaic nyei naamh nyouz. Ninh mbuo guangc Ziouv, mangc piex I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh. Ninh mbuo huin nqaang leih ninh. Meih mbuo weic haaix diuc ngaengc jienv mingh ziouc oix zuqc aengx zuqc mborqv? Ziangh norm nqorngv mun, hnyouv yaac mau nzengc, yiem zaux-benv taux m'nqorngv-baengh. Ziangh sin maiv maaih yietc norm dorngx longx. Kungx maaih faaux nziaamv, butv faang, maaih nziaamv liouc cuotv nyei ga'naaiv-mun, yaac maiv maaih haaix dauh zatv fai tengx beu, fai longc youh nzaatv mun nyei dorngx. Meih mbuo nyei guoqv benx ndau-huaang, meih mbuo nyei zingh zuqc douz buov qui. Meih mbuo mangc jienv nyei ziangh hoc, ganh fingx mienh oix daaih baaic waaic meih mbuo nyei deic-bung, ziouc zuqc ganh fingx mienh mbienv benx deic-bung-huaang nzengc. Kungx zengc Si^on Zingh hnangv zuov a'ngunc huingx nyei liuh, yaac hnangv zuqc mienh weih gormx nyei zingh. Se gorngv nernh nyei Ziouv maiv liouh njiec deix zeiv-fun cuotv singx maengc, yie mbuo ziouc zuqc hnangv So^ndom yaac hnangv Go^mo^laa. Meih mbuo zoux hlo, gunv So^ndom Zingh nyei mienh aah! Muangx Ziouv nyei waac maah! Go^mo^laa Zingh nyei baeqc fingx aah! Baeng normh muangx yie mbuo nyei Tin-Hungh njaaux nyei waac. Ziouv gorngv, Meih mbuo fongc horc ziec nyei ga'naaiv camv nyei, weic yie maaih haaix nyungc eix leiz? Yie duqv buov ziec nyei yungh gouv caux uix junc nyei saeng-kuv hmei zungv gaux haic aqv. Yie yaac maiv a'hneiv ngongh gouv caux ba'gi yungh dorn caux yungh gouv nyei nziaamv. Meih mbuo daaih yiem yie nyei nza'hmien nyei ziangh hoc, haaix dauh heuc meih mbuo daaih linc yie nyei laatc gu'nyuoz? Meih mbuo maiv dungx aengx dorh meih mbuo maiv lamh longc nyei ga'naaiv fongc horc bun yie. Meih mbuo nyei hung yie gamh nziev haic. Siang-hlaax caux Dingh Gong Hnoi caux heuc gapv zunv nyei domh wuic, yie diev maiv duqv meih mbuo zoux nyei zuiz, caux meih mbuo gan leiz gapv zunv nyei wuic. Yie nzorng haic meih mbuo nyei siang-hlaax zipv caux dingc daaih nyei zipv. Ih zanc yie ndaam hniev, zungv haiz ndaam kouv haic. Meih mbuo sung jienv buoz daux gaux nyei ziangh hoc, yie oix buang jienv yie nyei m'zing maiv mangc meih mbuo. Maiv gunv meih mbuo daux gaux camv, yie maiv muangx. Meih mbuo nyei buoz maaih daix mienh nyei nziaamv guoqv buangv nzengc. Meih mbuo oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, zorqv nqoi meih mbuo nyei orqv sic bun yie maiv zuqc mangc. Dingh njiec, maiv dungx zoux waaic sic. Oix zuqc zoux horpc nyei sic, lorz baengh fim nyei jauv, tengx zuqc zeix nyei mienh. Oix zuqc beu jienv guh hanh fu'jueiv, yaac tengx auv-guaav mbenc sung. Ziouv gorngv, Ih zanc daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix, maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv, zungv oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv, zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Se gorngv meih mbuo buangv hnyouv muangx yie nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nyanc yiem deic-bung gauh longx jiex nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv kangv muangx aengx ngaengc jienv nor, meih mbuo ziouc zuqc nzuqc ndaauv mietc meih mbuo. Naaiv se Ziouv ganh nyei nzuih gorngv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. I^saa^yaa yiem wuov jaax lungh ndiev se leiz maiv go 740 mingh lorz 700 hnyangx ndaangc Giduc fai BC nyei ziangh hoc. Yiem loz-ngaengc waac maaih ziex nzunc mbuo buatc Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh, douc waac daaih donv I^saa^laa^en Mienh, donv Yiutai Mienh, donv Yu^ndaa Mienh, donv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh. Ninh mbuo doic jiex doic, maaih deix hnamv Tin-Hungh, maaih deix guangc Tin-Hungh, maaih deix oix muangx Tin-Hungh nyei waac, maaih deix ngaengc Tin-Hungh. Yiem naaiv I^saa^yaa da'yietv zaang mbuo buatc Tin-Hungh gorngv taux Yu^ndaa Mienh, gorngv taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh zoux ziex nyungc maiv horpc Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux naaiv deix jauv, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh. Ngongh caux lorh se benx saeng-kuv. Saeng-kuv zungv haih muangx ninh mbuo nyei ziouv nyei waac. Saeng-kuv zungv haih zieqv duqv ninh mbuo nyei ziouv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zieqv maiv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou yaac gorngv taux baamz zuiz nyei yietc guoqv mienh, zoux orqv sic nyei zuangv, zoux waaic sic nyei naamh nyouz. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh dongh ceix en bun ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo mangc piex cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo huin nqaang leih Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, yiem ninh mbuo nyei zaux-benv taux nqorngv-baengh, ziangh sin maiv maaih yietc norm dorngx longx. Kungx maaih faaux nziaamv, butv faang, se maaih nziaamv liouc jienv cuotv nyei ga'naaiv-mun. Mv baac maiv maaih haaix dauh tengx zorc, maiv maaih haaix dauh tengx beu ninh mbuo nyei ga'naaiv-mun, maiv maaih haaix dauh tengx ninh mbuo lorz ndie an. Se gorngv mbuo mangc muonc nyei naaiv douc Ging-Sou nor, mbuo buatc yiem da'nyeic yiemc mingh taux da'luoqc yiemc gorngv taux naaiv deix jauv. Yiem da'cietv mingh taux da'juov yiemc, se gorngv taux Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz nyei jauv, se laaix ninh mbuo maiv caux Tin-Hungh zoux horpc, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nyei deic-bung benx ndau-huaang. Yiem da'10 yiemc mingh taux 20 yiemc se Tin-Hungh kuinx ninh nyei baeqc fingx, Yu^ndaa Mienh caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh caux Tin-Hungh zoux horpc. Hnangv naaiv ih zanc mbuo juangc jienv muangx diuh nzung. Naaiv diuh nzung yaac gorngv taux oix zuqc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz Ging-Sou gorngv nyei waac, mbuo haiz Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh naaiv se benx waac doqc nyei, waac hniev nyei jauv, mv baac za'gengh zien haic. Mbuo ganh baamh mienh mbuo yaac maaih zuiz nyei, mbuo yaac zoux dorngc ziex nyungc nyei, mbuo yaac maiv maaih haaix dauh dunh yunh. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo yaac gorngv waac doqc nyei bun ganh dauh mienh. Se gorngv haaix dauh yiem mbuo nyei laangz maiv maaih en zingh nyei mienh, hnyouv maiv zingx nyei mienh, pienx mienh nyei mienh, yaac maiv dorh leiz nyei mienh nor, maaih ziex nzunc mbuo gorngv ninh naaic benx haac horngh nyei mienh. Mbuo yaac gorngv ninh zinc gau, zanc gau, liemh zic maiv duqv yietc norm dongh zinh mbieqv. Maaih ziex nyungc nyei lorqc mbuo gorngv doqc mienh. Mv baac mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mbuo gorngv doqc mienh nor, mbuoqc dorngc mi'aqv. Weic zuqc mbuo ganh yaac waaic nyei, mbuo ganh yaac maaih zuiz nyei. Ziex nzunc dongh mbuo gorngv mienh waaic nyei jauv, mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo zungv daaih benx naaiv nyungc mienh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh gorngv nyei nor, maiv dorngc yietc deix. Tin-Hungh gorngv nyei nor, joux-joux zungv zuqc nzengc, joux-joux zungv zien nzengc. Weic zuqc Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh ganh zuoqc I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih, weic zuqc Tin-Hungh ganh zuoqc Yu^ndaa Mienh nzuonx daaih. Se gorngv ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, ninh mbuo ziouc za'gengh dorngc aqv. Ninh mbuo corc maiv daan la'kuqv hnangv. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Ninh mbuo aengx huin nqox-kuotv bun Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ngaengc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ih jaax nyei ziangh hoc nor, mbuo yungz ngongh nyei mienh yaac gauh zoqc deix, yungz maaz yungz lorh nyei mienh yaac gauh zoqc deix. Maaih deix mbuo yungz ngongh daaih longc tengx mbuo tor cie. Maaih deix mbuo yungz ngongh daaih weic tengx mbuo laih lingh. Maaih deix mbuo yungz maaz yungz lorh weic tengx mbuo tor ga'naaiv. Dongh mbuo yungz jienv nyei saeng-kuv, mbuo yungz lauh deix nor, mbuo nyei saeng-kuv nyei eix hnangv haaix nor mbuo yaac hiuv duqv nyei. Mbuo nyei ngongh, mbuo nyei maaz, mbuo nyei lorh yaac zieqv duqv mbuo benx ninh nyei ziouv. Ninh zieqv duqv mbuo benx ninh nyei ziouv nor, ninh zungv muangx mbuo nyei waac nyei. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh njaaux I^saa^laa^en Mienh, njaaux Yiutai Mienh se dongh naaiv. Yiutai Mienh horpc zuqc gauh guai saeng-kuv. Hnangv naaiv saeng-kuv zungv muangx ninh mbuo nyei ziouv nyei waac. Saeng-kuv zungv zieqv duqv ninh mbuo nyei ziouv nor, Yiutai Mienh gauh horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh. Yiutai Mienh gauh horpc zuqc taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc caux yiem ninh mbuo zoux nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, kungx Yiutai Mienh ganh maiv taaih Tin-Hungh. Kungx Yiutai Mienh ganh la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh hnangv. Yie caux meih nor, mbuo maiv la'kuqv zeiz nyei saah? Se gorngv meih yaac ziepc zuoqv nyei, yie yaac ziepc zuoqv nyei dauh naaiv joux waac nor, mbuo zungv gamh nziex maiv gorngv yaac nyaiv maiv gorngv mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Naaiv se maiv zeiz gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh liuz aeqv, mbuo ziouc sueih binc ei mbuo nyei hnyouv zoux aqv, se maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo zungv hnamv Tin-Hungh nyei. Norm-norm ziangh hoc mbuo zungv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mv fai mbuo buangh seix hnyouv nyei sic nor, mbuo ziouc haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Yie gorngv se dongh naaiv norm dorngx aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh fiev jienv ninh nyei waac yiem Ging-Sou donv Yu^ndaa Mienh, donv Yiutai Mienh, donv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh. Naaiv yaac liemh mbuo donv fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh fai hnangv Yiutai Mienh wuov nor, maaih ziangh hoc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo leih Tin-Hungh go. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv Tin-Hungh, maaih deix ziangh hoc mbuo leih Tin-Hungh go. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, liuz jangx jienv Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux, mbuo cingx daaih maiv zoux dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo yaac dorh Tin-Hungh nyei waac daaih jangx jienv oc. Se gorngv meih nyei saeng-kuv haaix zanc yaac zieqv duqv meih nyei, haaix zanc yaac muangx meih nyei nor, meih yaac fih hnangv nyei, horpc zuqc haaix zanc yaac maiv duqv la'kuqv Tin-Hungh. Haaix zanc yaac horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, haaix zanc yaac horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se zoux meih nyei Njoux Ziouv. Yie ganh maiv maaih saeng-kuv aqv, mv baac maaih dauh juv nor, yie mbuo nyei juv naaic haaix zanc yaac daaih zieqv duqv yie dongh haaix dauh nyei. Hnangv naaiv yie yaac fih hnangv nyei oix longc nzengc hnyouv, haaix zanc yaac hoqc zieqv duqv Tin-Hungh, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac dorh Ging-Sou nyei waac daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc taaih Tin-Hungh, mbuo ziouc muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo ziouc muangx Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou naaiv donv mbuo, mbuo ziouc maiv zoux baamz zuiz nyei mienh, mbuo ziouc maiv zoux orqv sic nyei zuangv, mbuo ziouc maiv zoux baaic waaic nyei naamh nyouz, mbuo yaac maiv huin nqaang longc mbuo nyei diqc daanx mbunh Tin-Hungh. Mv baac mbuo taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, haaix zanc yaac longc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh. Mbuo maiv mangc piex mbuo nyei cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mv baac mbuo haaix zanc yaac ceng ninh. Dongh Ging-Sou gorngv I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh sin butv faang se yiem zaux-benv faaux taux m'nqorngv. Sin nyei baengc, sin nyei faang haaix zanc yaac maaih nziaamv liouc cuotv jienv yiem. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx lingh wuonh nyei baengc aqv. Se gorngv mbuo haaix zanc leih Tin-Hungh go, mbuo nyei lingh wuonh ziouc butv baengc. Se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh ziouc butv faang butv baengc. Se gorngv mbuo mangc piex Tin-Hungh, mbuo liemh mbuo nyei Tin-Hungh zungv zieqv maiv duqv gorngv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo nyei lingh wuonh butv baengc naaic maiv maaih haaix dauh tengx mbuo zorc aqv. Maiv maaih haaix dauh tengx mbuo nzaaux mbuo nyei ga'naaiv mun. Maiv maaih haaix dauh lorz ndie tengx mbuo zorc. Maiv maaih haaix dauh tengx mbuo beu aqv. Naaiv se gamh nziex haic nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh butv jienv baengc mingh, maiv maaih haaix dauh zorc nor, mbuo zungv zuqc dingc zuiz, zuqc ndortv daaih nyuoqc. Se kungx maaih nduqc dauh hlo jiex nyei ndie-sai haih zorc mbuo nyei lingh wuonh hnangv. Wuov dauh se dongh mbuo nyei Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh aqv. Hnangv naaiv da'faanh mbuo taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo ceng Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux nyei sic bun cing mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei, taaih Tin-Hungh nyei. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz norm-norm ziangh hoc mbuo bangc jienv Tin-Hungh yiem, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Dongh mbuo duqv longx duqv njien-youh nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih nyanc maaih hopv, nyungc-nyungc maaih gaux mbuo longc nyei ziangh hoc, mbuo yaac cin-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo dor-ziec Tin-Hungh. Dongh mbuo maaih nyei mbuo dorh daaih longc fu-sux Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei, dongh mbuo buangh kouv, buangh doh naanc, ndortv naanc nyei ziangh hoc, mbuo yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh. Yiem maanc sic mbuo tov Tin-Hungh tengx, mbuo yaac sienx jienv Tin-Hungh tengx mbuo nor, dongh naaiv nyungc mienh aqv, dongh naaiv nyungc hnyouv aqv, Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo zorc mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh butv faang, mbuo nyei lingh wuonh butv baengc, Tin-Hungh zungv oix tengx zorc longx. Tin-Hungh oix tengx mbuo nzaaux nzengc, oix dorh Tin-Hungh nyei ndie tengx mbuo an jienv, bun mbuo nyei baengc longx nzengc, bun mbuo nyei faang longx nzengc. Naaiv se dongh mbuo dauh dauh Giduc mienh horpc zuqc hnangv naaiv ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh Giduc mienh ziouc duqv Tin-Hungh tengx mbuo zorc mbuo nyei lingh wuonh duqv longx wangc siangx. Mbuo nyei maengc ziouc buangv nzengc njien-youh orn-lorqc. Se gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh ceix baengh orn njien-youh bun mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en? Mbuo maiv haih la'kuqv Ziouv Yesu nyei en lorqc. Mbuo ndongc haaix zungv oix hnamv Tin-Hungh, hnoi-hnoi doqc mbuo nyei Ging-Sou, dorh Ging-Sou nyei waac daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei maengc ziouc ei jienv naaic deix Ging-Sou nyei waac zoux weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih benx fu'jueiv fai benx domh mienh, maiv gunv meih benx dorn fai benx sieqv, maiv gunv meih benx auv fai benx nqox, maiv gunv meih benx die fai benx maa, maiv gunv meih benx ong fai benx gux, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh Yesu mienh, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zungv oix mbuo ganh nyei maengc, zungv oix mbuo ganh nyei hnyouv maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei en, maaih ceng Tin-Hungh nyei mengh. Hnangv naaic mbuo zoux nyei ziouc bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo zungv oix buatc mbuo ganh nyei maengc yaac oix buatc dauh dauh Giduc mienh nyei maengc hnangv naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, weic bun mbuo lomh nzoih haih benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Baengh orn nyei yiem yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Lorz